muna tayo, pre. Baitin lang. Yeah. Wala pala siya yung roaming item. Back ka muna, par. Para muna dito. Kinabala dito, par. Oops, I missed. Habol talaga niya ako, pre. Patay si Lisin, par. Wala, yun lang. Nabuhay pa. Wala! Gaging spray. Gagi yung butterfly. Wala man ng dalo-dalaw, pre. Sa ano, objective lang, pre. Yun lang. Back mo na ako, eh. Ala ka, pre! Kayo bumasok na! My bad. Wala ka, bumalik! Seryoso, pre? Gagis, boy! Kung meron talaga, ikaw talaga yung ano, boy. First time na ano. Who is it who responds to this wish for redeemers? Nanda ko. Balik ulit, bros. Balik ulit. Tara, tara. Tara, tara. Aray, para. Nasira to rin natin. Shutdown the pre. Gagis, pre. Galing ng ano dito, pre. Uy, seryoso tapo push. Gagis, ayaw pa mag-push, pre. Yun lang, mayroon ng pantay, pre. Uy! Nasira to rin natin. Ano ko? Nasira to rin natin. Tit naman ng ano, Shin par. Oh, Johnson! Saan? Ano, pre-yuds! Pre-yuds! Welcome, welcome, Dennis! Stream! Room! Saan mga predator, ah? Very good, very good, very good. Push na sa mid din, pre! Wala. Attack the marker. Retreat! Laka, pre! Oh, oh, K-Tams, gagi sayang par, wala tayong backup dun par, oh, si Jump in the Hood, gagi par, pumapalag par, Ilan na overload at tenan. par, pre, pre, gi, urot, agay, Kill. ah, urot, May namatay sa kalaban. grabe tagal ng ano pre, matchmaking pre, yun na. Ito na, shoutout sa Naka, ang hina mo tumakbo, pre. Sus, pas sila, asang patayo ko naman. Kalmahin lang, pre. Dadi, dapat, dadi. Defense, man, defense. Defense lang mga pre, gagis kayo, pre. Alaka. Sama-sama na mga pre. Eastern wind. Grabe, ang dami nila dito, pre. May namatay sa kalaban. Kalmahin lang, pre. May namatay sa kalaban. Grabe, pre. Ika, pinasok tayo dun sa Turi, par.
Gagix attack na. Kalmahin lang, pre. Na. Pasti. Tagal makahanap ng ano, pre. Pare-parehas. Nice mga boy. You overestimate yourselves. Nice mga galawan ni Rumpan. Tara na, magdula na ta mga men. May namatay sa kalaban. Yes. Tama. Gagix pre, muntikan pa tayo dun par. Buti na lang nabuhay pa tayo pre. In the past, we came. Wala, doon na sila lahat sa ano pre oh. Tyrant pre. Wala na boy, init laplap. Umiinit na yung laptop pre. Always the truth. Need nyo ang cute. Need nyo si cute par. Oh, dito par oh. Gagits. Oh shit! Oh shit! Oh shit par! Kalmahin niyo lang, pre. May namatay sa kalaban. Yes. Yeah. Malakas ako magsunchi boy. Di mo kaya ka. Kakitan ko boy. Tara. Knowledge leads to answers, and then more questions. Oh, shut up. Gago ka ba, boy? Gago ka ba? Gagay. Grabe, par. Dinidikitan lang ako, pre. May sahod. Naka-double kill tayo dun, pre. Pero wala, tigok, pre. Tigok pa din tayo dun, par. Gagits na yan. Ano yan, par? Humanity ties you down. Kailangan muna natin ng ano, par. Depensa mechanism ng mga galawan dito, par. Wow. Ay, buti na lang nanalo kami doon, pre. Ginamit ko yung hero na si ano, pre, si Kong Ming. At may life. An enemy has been slain. Grabe naman yung ano nila, boy. Dito, boy. Ayaw talaga nila tayo purihin, boy. Laka, sino yung sumusulong, par? You cannot ask heaven to simply grant you certain. Dito, par! Live na tayo, mga pre. Good evening, mga pre. I need my dad's approval to be the best at making mess. Naka, nasira to yung datin. Flak pa yung pre. Bit pa na, pre. Gaganap, para. Siya. Gagix, pre. Sige lang, pero nakapag-post tayo, pre. Muntik na yung ano, pre. Attack the marker. Dito yung tatakbo, pre. Nasira to yung datin. Dito yung tatakbo, pre. Hindi, sa kabila tumakbo, pre. May namatay sa Tara. kalaban, pre. Don't pin your hopes on May isa dito, awaiting pre, oh. judgment. May dadaan dito, Beyond pre. lightning will pierce Alam the ko na yan, tower. pre. It's our turn to pick heroes.
Tara, tara. Daog. Daog pa. Daog. Victory! Bulog ko sa midfield. Let's go, Papo. Eh. Par. Medyo masakit na tayo, par. May namatay sa kalaban. Nice ka. Kumukubkob na yung ano natin, par. Like. Tagam. Oy, shoutout sa 3 viewers natin dyan, par. Welcome sa ating stream. Paki-like and share naman dyan. Tsaka pa-follow na din. Let's go. Ano na tayo, par? Medyo nakabawi-bawi na tayo. Patay na yun, par. Sorry, my bad. Lalo. May Lalagan, namatay par. sa kalaban. Yes. One sword to bury the Bukasan naman dito sa minions, ani, kamagong. May namatay Tara. sa kalaban. Nice, nice, nice. Kausap yan. Okay. Sayang par, first blood sana yun eh. Puro mga ano pre, oh. Yung mga minions. Let's get it on. Garabi ba? Kill. Di. Dito, ay ala, garabi sa kita. Ay, buang-buang. Kalmahan nyo lang, pre. Nawa akong stream, nawa. Gagiks. Pero nabalik na. Kira. Grabe, ang sakit pre, gagiks. Ay, kaya pala nag-ano sila pre. By the Empress's heavenly power, you are under arrest. Lux pre. Natingala to si Boss Lux, ba't ako umalis kanina pre? mid lane. It's the enemy team's turn to ban heroes. Ako pre. Alala. Uy, The beacon. ala. The war never stops. Gabi par. Hindi na pala sasagbutan par. Uy, buot. Masyadong madalaw sa amin pre, gagiks. Kalma lang, alak ka. Dito na sana pre, oh. Assemble! The end of the universe lies not Copy the that. truth, but darkness. Malakas nun si Idol Prolo. Lalo na pag ano, paano po mag-live sa FB po? Ano lang pre, may nakaano. Ayan na. You are in the mid lane. Midlane na naman ako pre. It's our turn to ban heroes. Oy, wag mong ka... Ay! It's our Pastilan turn kinuha, to pre. pick heroes. Block ka. It's our turn to pick. Hindi natin napatay par. Eastern wind. Tapos ngayon pa yung ult ko par. Kasi nakururo par, oh. Kaya natin to par. Tara. Sugo na mga pre. Mga pre. Copy that. Kalma lang pre, ha. Okay, pre. Ito na tayo par. Bawi pre. Nataktakan na tag sa star pre. Laka yung midlane natin par. Gagiks. Ay, pre, ano? Sana, sino ba yun? Si Pre Jamel. Pre, asan ka na? Nice ka. Grabe naman chamba yun, pre. Nice kill. Nakbakay na sila, bro.
Grabe. An ally has been slain. Charge! Matay ng mga nabungkang ito. Nice. Objectives pa rin. Retreat! No hesitation! Champion po is 7. Ah, okay. Ano ba? Pinabasto sa tore. Pinapasok na kami, pre. Gagik talagang makalaban to, par. Walang ano, pre. Walang... Bubuhay pa yung tore ko, par. Maabutan ko pa yan. Laka, nasira to yung datin. Laka. Galing. Galing, par. Corner of the world. Do you actually think you stand a chance? The wind is picking up. Laka, dinalawan na sila doon, par. Pre! Ito na lang, oh. Grabe. Uy, pataka. First kill ang kamagong, oh. Awit, boy. Sorry, di ko na ano, boy. Nice. Fish. Nice, man. Focus muna tayo, focus. Ano, par? Ba natin yan si Kung Ming, par? Bakit kasi may mag-ujup pa niya tayo, par? It's our turn to pick heroes. Here's some glory! A player in the room has an stable. Sige. Tara, pre. Ano, tabla. Shut down! Nice. Okay, depra ko, ah. Good stuff! Like, kuha pa tuloy. Wala sila nag-order. All mid sila. Ay, ayan na. Sa wakas, par. Purya gaba nga boy. Will shake the entire world. Anong nangyayari sa boy? With Kalma. spears and armored steeds. All but Kawawi. lost covered Awa graves nila in eh. the Kalmalan. Kalmalan mo, par. Ano lang kasi ako, pre, laking bahay, pre. Push tayo, pre. Behind every outstanding student is a strict Ah, Pinautulit Cute ko naman daan, par. Ah, si Garox rin ang par. I foresee victory. Sige, di na nila mapatay. Never be considered. Sige. Tingnan mo, may mga one hit yung taas. Ah, baba. Attack the marker! Nasa mid lane. Ay, nako, iwan ko ba dito sa farm lane, pre? Sa ano ko, pre? Sa ano? O, ito na, paro. O, ito pa, paro. Ito pa, hindi rin magkakal... Oh, boy. Ano, pumapala ka talaga, boy. Wala ka, boy. Lala. Wala, joke lang, boy. Wow! Okay, patay na. Double kill. Oy, mana. Gagi. Has been slain. Kailangan lang natin ng ano dito, par. Dip lang talaga kailangan.
Ano ko, par? Okay. Okay. Gagi ka. Gagi ka, ha? Kala mo naman magkakaligtas ka sa akin, ha? Gagix ka ba, boy? Di nyo ako mapapatay, pre. Sama-sama na mga pre! Grabe talaga, oh. Assemble! Slain an enemy! Go. Wow! Hats off to you! Kita. Run, boy! Par! Sama-sama na mga pre! Ano ba, Kapir? Stop! Oh no! Oh no! Yun lang, par! Gagi! Kaya yan! Tatamaan niya ng ult ko, pre! Alam! Magilid pa! Ito yung datin! Sayang, pre! Tak! Ay, tre, butang! Sorry. Okay. Okay, gagi, pre! Sana umatras na ako dun, boy! Gagits na silong, par! Naka 3-0 na, pre! May namatay sa kalaban! Yes! Ito na. Ito na, mga boy. Item na tayo na pang ano. Ano pa pag ginag... Par, I need help here! Par! May namatay sa kalaban! Grabe ka dito. Grabe ka dito. Double kill! Grabe na magdamit siya, par. Grabe, oh. Ay! Support ka dito, par. Nice one. Tayo ng turret mga pre! Grabe naman yung mga combo ko. Sobrang sakit. Sobrang sakit ng dragon. Hindi kaya yan, par. May namatay sa kalaban! Yes! Nakapar. Scammer ka lang, pre. I'm gonna run, boy. And blooming in every corner of the world! Ayun lang, par. Gati, pre. Tinamaan pa, par. Hindi nila inano yung ano, boy. Overlord. You are trespassing. Tara, mga par. Kala ko ipit na yun, par. Minamaratan na ang kristal na! Laka! Nasira to rin datin! Ay! Lagi, par. Rampage na siya? Dito sa Overlord. Shutdown ka, pre! Ang ganda naman! Overlord, dali. Gagi, pre. Covered grave. Kulawan na sila. Gusto nating viewers kaya. Okay, pre. Parang naubuhin tayo, pre. Dip. Laka! Nasira to rin datin! Dip. Kausapin! Dip, mga pre. Sarap nun sa baba, paro. Kumusta naman kayo, mga par? Okay lang ba ang inyong mga buhay-buhay? Sa mga lahat ng nanonood dyan. Sayang, par. O, shoutout to for viewers natin dyan, mga pre. Usagi!
Welcome sa ating stream. Binan ba si Daki, pre? Binan si Daki. Tayo, pre. Tayo, ah. Buy it, Dora. Sabi nung kasama ko, buy it. Hindi kasi niya binibili, par. Hala, pre, oh. Di matamaan, par. Hala ka, naubos pa, pre. Wala, triple kill na. Sama-sama naman, pre. Best friend kami ni Tito Wawa, pre. Sound din ni Lake. Nice. I hope this doesn't bore. Sa'yo na yan, par. Gagigs. Ayaw pa binigay. La, dun, par, oh. Really know you're not One a hit na lang yun dun, par. Basag tayo ng turret, mga pre. retreat. Yun! Yun, boy, sayang, par. Grabe, natulak pa tayo ng boy. Grabe naman, buang-buang na yun, par. Ang buwinas nung zilong, par. Oh, ayaw mapatay, pre. May namatay sa kalaban. Kalmahan niyo lang, pre. Naka-double kill siya. Sinusugod na kaigan natin. Jeffrey? Hinamatag na ang pistol natin. GG, par. Yung akin? Sino bang hindi matutunaw dun? Gagis ka ba? Kupal ka ba, par? Nakabasag tayo ng turret, Mga pre, overload of tenant. Ganon. Moving out. tara, par. Nakabasag tayo Tara. ng turret, mga pre. Tara, mga pre. Tara, pa. Okay. Sinusugod na kaigan Okay. natin. Naka-double Okay. kill siya.